Ким доҕордоох, ол дьоллоох, норуот күүһэ, көмүөл күүһэ диэн санаанан салайтаран, от ыйын 12-ис күнүгэр Ситим медиа-бөлөх Кыым норуот хаһыата уонна Саха сирин Арктиката уопсастыбаннай тэрилтэ быйыл саас улахан уустуктары көрсүбүт биллэр учуонай, эколог, уопсастыбанньык, Чернобыль саахалын туоратыыга сылдьыбыт бэтэрээн Анатолий Игнатьевич Чомчоевка аналлаах «Ким доҕордоох, ол дьоллоох» диэн өйөбүл аахсыйа кэнсиэр тэрийдилэр. Кэнсиэри тэрийиигэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ Антонида Корякина салайааччылаах Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтэ улаханнык көмөлөстө. Биллиилээх ыытааччы Сардаана Сивцева Даана Сарт тэрээһин ис хоһоонун олус бэркэ суруйан, Сахабыт сирин эмиэ биир биллиилээх ыытааччыта Георгий Белоусовы кытта ис сүрэхтэриттэн олус сэргэхтик, истиҥник иилээн-саҕалаан ыыттылар. Кэнсиэркэ кэлбит дьон саалаҕа баппат элбэх көрөөччүттэн улаханнык соһуйдулар. Өйөбүл кэнсиэркэ үөрүүнү кытта сорохтор бэйэлэрэ тылланан тураннар биллиилээх артыыстар, ырыаһыттар, ансаамбыллар кытыннылар. Биһиги бүгүн Чамчаевтар дьиэ кэргэттэрин өйүүр концертка дьоммут-сэргэбит кэлбититтэн наһаа үөрдүбүт. Бу бэйэлэрин олохторун, дьонун-сэргэтин туһугар диэн үрдээх улахан ис хоһоонноох атомнай кыра кыамталаах мини-станцияны оҥорон аан дойду таһымыгар таһааран бу проега кини олоххо киирэригэр үрдээх баҕатын күүһүн барытын биэрэн отто бу күн сылларга үлэлээтэҕэ дьэ элбэх учуонайдар үлэлээбиттэр уонна отто биһиги маннык дьоннордоохпутунан киэн туттабыт. Бу биһиги эмиэ тутаах дьоммутуохтар саха ынаҕын пропагандалыыр, иитэр, чинчийэр. Кини үүтүн үөрэтэ, састаабын үөрэтэ. Улахан ба научный үөннэри оҥоро сылдьар дьоннор. Онон биһи уонна бу акция кэлэн кыттаммыт көмө буолбуппутар эмиэ улахан баҕайы суолталаах күн буолла. Онон дьэ бары дорогой сылдьыахайын, бэйэбитин өйүөххэйин, харыстыаххайын диэн. Ханнык баҕарар омук бэйэтэ баар суох дьоннорун өрө тутар, кинини күндүргэтэр буоллаҕына эрэ инники кэскиллээх буолар диэн. Онон бу Анатолий Чемчоев курдук холобур саҥаны айар, дурда-хахха буолар, күүстээх санааны туругурда сылдьар киһи тула биһиги түмсүөхтээхпит сахалар биһиги Сунтаар суһума диэн ырыа ансаамбыла буоламмыт кыттарга быһаарыммыппыт хайаан даҕаны киниэхэ бары үчүгэйи онтон санааларын барытын ситиһэригэр баҕарабыт. Ытык киһини учуонайы өйүү, махтал тылларын этэ кэллилэр. Ил Түмэн наукаҕа, үөрэҕириигэ, култуураҕа, сонуну киэҥник тарҕатар сириэстибэлэргэ уонна уопсастыбаннай тэрилтэлэр дьыалаларыгар бастайааннай кэмитиэт бэрэссэдээтэлэ Феодосия Габышева, Ил Түмэн бэһис уонна алтыс ыҥырыылаах мунньаҕын дьокутаата, Саха-Энерго генеральнай дириэктэрэ Гаврил Алексеев, РАЭН академига Саха сиринээҕи научнай киин регионнааҕы экономическай уонна социальнай чинчийиилэргэ отделын сэбиэдиссэйэ, экономика билимин доктора, Саха Өрөспүүбүлүкэтин народнай хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Мэҥэ Хаҥалас уонна Сунтаар улуустарын бочуоттаах олохтооҕо Александр Пахомов, Саха сирин саллааттарын ийэлэрин кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Мария Емельянова, Феодосия Васильевна Габышева Чомчоевтарга, Анатолий Игнатьевич биир дойдулаахтарын, Үөһээ Бүлүү олохтоохторун аатыттан баһылык Владимир Поскачин илии баттааһыннаах 100 000 солкуобай сууммалаах сэртипикээти туттарда. Норуот күүһэ, күмүр күүһэ диэн мээнэҕэ эппэттэр. Бу бүгүҥҥү өйөбүл акциятыгар Анатолий Игнатьевич Чомчоев биир дойдулаахтара Үөһээ Бүлүүлэр ааттарыттан кэлэн кытынным. Манна түн этиэхпин баҕарабын кини улууска баһылыгынан үлэлээбитэ. Ол үлэлиир кэмигэр сүрдээх күүскэ ити экология боппуруостарын туруорбутун туһунан эттим. Ону тобу кини элбэх хайысханан дьарыктанарын бары бэккэ билэбит. Кини өйө чөмчөкүтэ уонна инникини көрүүтэ бу кэргэнин Диана Васильевна кытта бииргэ элбэх туһалааҕынан дьарыктаналларын уонна инникитэ кэскиллээҕин биһи бары өйдүүбүт. Ол иһин бүгүн бу биир дойдулаахтара кинини өйөөн хомуйбут харчыбытын туһунан эттибит уонна улуус баһылыга Владимир Семенович Поскачин аатыттан сертификат туттардыбыт, 100 тыһыынчалаах сертификат. Бу кини тон инники доруобуйатын тупсарарынаргар уонна баҕарбыт санаата уонна бу бары проекттара туолалларын туһугар диэммит өйөбүл быһыытынан этэбит. Көрөөччүлэр тэрээһин устатыгар экраҥҥа Анатолий Чомчоев олоҕун, үлэтин, хамнаһын, дьиэ кэргэнин сырдатар уһулуулары, хаартыскалары кэрэхсии көрдүлэр. Хас биирдии тыл этии, кыттааччы нүөмэрин дохсун ытыс тыаһынан атаардылар. Тэрээһин бүтүүтэ Анатолий Игнатьевич уустук кэмҥэ өйөбүл, күүс-көмө буолбут бар дьонугар ис сүрэҕиттэн махтаммыт видеотын көрдөрдүлэр. Хас биирдии көрөөччү бэйэтин Чомчоевтар оҥорор үтүө дьыалаларыгар, ол барыта инникитин олоххо киирэригэр сэмэй кылаатын киллэрэн ис сүрэҕиттэн үөрдэ-көттө. Түмүккэ норуот дьокутаата Мария Христофорова уонна Чомчоевтар кыыстара Туяра Потапова кэнсиэркэ кэлэн олорор, тэрийсибит, сүүрбүт-көппүт дьоҥҥо барыларыгар, култуура уораҕайын үлэһиттэригэр, кыттыбыт артыыстарга муҥура суох махталларын эттилэр. Ытыктабыллаах Кыым хаһыат ааҕааччылара, ытыктабыллаах концерка кэлэн кыттааччылар, биһиги артыыстарбыт, биһиги тэрийээччилэрбит, маннык курдук толору залы көрөммүн мин наһаа долгуйдум уонна улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын сахам дьонугар. Кырдьык, олус кылгас кэмҥэ Анатолий Игнатьевичка өйөбүл концерт тэрийэбит диэн идея киирбитигэр бастаан саарбахтаабыппыт. Самаан сайыммыт, бары уоппускалара, даачалара, бу кэлиэхтэрэ да, мустуохтара да, залы толоруохтара диэн элбэх санаа биһиэхэ көтөн кэлбитэ төбөбүтүгэр бастаан. Ол гынан баран, биһиги саха дьоно түмсүүлээҕэр бүк эрэллээх этибит. Дьэ ол иһин, бука диэн барыгытыгар сиргэ диэри поклоннаан тураммын махталбын биллэрэбин. Күндү доҕоттор, кырдьык даҕаны биһи бүгүн концерпыт аата «Ким доҕордоох, ол дьоллоох». Оннук буотта. Олохпутугар биһиги доҕордоох буллахпытына дьоллоохпут. Доҕордоох буллахпытына өйөбүллээхпит. Ойуурдаах куобах охтон биэриэ уоҕа диэн оннук таларынан бу концерпытын түмүктүүрбүтүгэр көҥүллээҥ. Өйөбүл аахсыйа кэнсиэртэн барыта 400 тыһыынча кэриҥэ харчы киирдэ. Кэнсиэркэ кыайан сылдьыбат сорох дьон Анатолий Игнатьевичка бэйэтигэр ыыттылар. Ол барыта кини доруобуйатын тупсарарыгар уонна ураты суолталаах полигонун бөҕөргөтөрүгэр туһуланар. Ити курдук ким доҕордоох ол дьоллоох кэнсиэркэ норуот Анатолий Чомчоевы ытыктыырын, сөбүлүүрүн уонна киниэхэ ис сүрэҕиттэн үтүөнү баҕарарын толору көрдөрдө.